Oke, guys, ini berada di lapangan skep ya. Lagi masang katoju'an, guys. Hari ini GRT ceria. Kayaknya berapa pasang yang latihan siang hari ini agak banyak ya, teman-teman. Ini ada GRT Kelabang. GRT Kelabang. Full squad ya, teman-teman, untuk GRT. Tapi ini bagian sapi kecilnya ya, teman-teman, yang latihan untuk kali ini. Berarti arangkap dobel sobas rabas. Dobel sobas rabas. Ini GRT ceria. Fit GRT untuk yang mesen terop. Kor jhâ' buru, mon la kala. Abhâreng gerak cepat. Iya. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Ini full squad GRT, tapi bagian sapi-sapi kecilnya, guys. Oke ya, terima kasih teman-teman sudah bergabung. Ini perjalanan mau ke Pamekasan, guys, karena mau ngeliput rapat. Oke. Oke lah. Sampèyan kala aku. Bânnè ta' punya rejeki, can ko' ta' siap polè sampèyan. Aduh. Dipaksakan oleh keadaan, Bos. Kalau dapat kebetulan nama hari kerap, aku pun tak siap. Nanti akan lancar. Oh, ghâgghâr. Sambi tanya, bân, Mas, nèkket apa maghâr? Gerak cepet. Oh, bu. Palang, ta' osa glebbhek, ta' osa taji. Oke ya, teman-teman, terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Kerapan Sapi Madura, oke? Ini Kelabang apa ini? Kelabang apa, rè? Lajâna? Hah? Kelabang apa? Oh, Kelabang Odi. Nih, saudara kala. Sampèyan mè' pakala, korang tangè. Anu, korang Lah. Siapa? Oke. Terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Garapan Sampèyan. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.